好，现在我们来看介系词的解答。这里有几个介系词，到底哪个是对的呢？正确答案是 Pada satu malam, Pada saat bersamaan, dia berpegangan pada dahan-dahan. ia meminta pada katak peliharaannya. 所以这里的 pada 第一个是表达时间，第二个是表达方向。我们接下来来看一下其他的介系词的例子。Dia mencari kemana-mana, di bawah kursi, di dalam sepatu bot. Anjingnya mencoba menolongnya dengan mengendus-endus toples kosong tersebut. Namun, dia tidak menemukan peliharaan kataknya. Malah, kepalanya tersangkut di toples. Sementara itu, si anak laki-laki sudah pergi ke lubang pohon tak jauh dari sarang lebah. "Katak, kamu di sana?" teriak si anak laki-laki ke dalam lubang pohon. 这里呢有4个介系词，其中一个是 ke 是去 ，di 是在，第3个 dari 是从，第4个 dengan 就是以什么样的状态，或者是跟什么样的人。下面是有关于连接词的例子，这里有3个例子 ，untuk、sehingga 跟 karena 都是表达目的或原因。我们来看一下例子。Salah satu lebah berhasil mengantuk hidung si anak laki-laki, sehingga si anjing menjadi marah dan mencoba mendorong pohon tempat sarang lebah berada. Si anak laki-laki itu sangat senang. Lalu, ia meminta pada katak peliharaannya untuk diperbolehkan membawa pulang salah satu anaknya. Sementara itu, tikus tanah kasihan karena si anak laki-laki terantup lebah. 这里有3个连接词，一个是 sehingga， 就是因为怎么样以至于的意思；第二个是 untuk， 就是为了什么；第3个是 karena， 是因为。接下来我们来看 sambil 跟 sementara 的用法。Katak, di mana kamu? Teriak si anak laki-laki itu sambil melongokkan kepalanya keluar. "Katak, kamu di sana?" ucap si anak laki-laki itu ke dalam sarang tikus tanah. Sementara si anjing meloncat-loncat, mencoba meraih sarang lebah yang berada di atas sarang tikus tanah. 这里的2个例子 sambil 后面接的是另外一个动词，而 sementara 它是在一个句子的前面，可以当作是一个副词的状态来使用。下面我们来看一些个真正的副词，这里有3个例子。Anjingnya mencoba memanggil juga, namun ia malah terjatuh dari jendela dan memecahkan toples ketika ia jatuh. Namun, dia tidak menemukan peliharaan kataknya, malah kepalanya tersangkut di toples. Ternyata anak itu tidak berpegangan pada dahan, namun tanduk rusak. 这边的3个例子 ternyata 的意思就是很显然的，其实是怎么样。第2个 namun 就是然而，第3个 malah 就是甚至的意思。